Supak ngolu sé aném kongkol bitubong, supak nolum appíngém ngo gure dukka mínsonam dekaiye, nolum kabomnang nolum, ngo appíng dekai bom lage, nolu video sém kalulang, dekaipé. Katok. Bulu gure dukkané gure gure sémbulum dugla supak okkoi dekaiye ko, supak dora competition iye gure okkoi horse race émna luda, supak gure dugnam okkoi so dekaiye, appíng kalulang, ngo dekai bom lagiye. Katok gure dugnam kapé émna tíkala abung kekonal kaldun. Katok. Tík ngolu Mising réngamé kalduji. Nolum léngkan bom ngolu, supak aru keiminit pisot okkoi ibo nolu kalai. Supak ngoluké gure dugnam protijogita arombho hobo. Katok nolu appíngé. Arombho hobo. Nolu appíngé kalulang ngolu, hekapé léngkanye. Appíngé kalulang. Prothom round édé jitu gura okkoi dugnam protijogita aro télé dugla gídokubong supak nolu appíngé kapaye, télé dugla gídokubong supak. Sé ngoluké jitu gure dukka mínsonam dok, mane horse race émna mane jitu dukka mínsonam silo, sé prothom round do sé dada bí okkoi dukpíla tung, no kapé mésudang silo okkoi jitu dugnam dém prothom round dém? Prothom round dém dukpíla ngo aipé aipé mépodak. Silo karon Mising Youth Festival prothom pé akorshonmulok siu prothom pé mane lalen na. Ngolu Mising jatitur karone bhobisyote ngoluké ainé din piyém na. Silo prothom Youth Festival gura race protijogita dong first round do prothom sthan patak émna. Odokké baru nom aru dhonyobad tatpé émdung dora, odokké nom ngo aiyop okko ko bidung dora, no final round do jate no first padopé émna ngo ashirbad disu. Odokké no dora aiyop aiyop duglangka émna ngo ngokkolokké palor pa lupadung. ধন্যবাদ। ঠিক আছে। Ngoluké supak second round dok, gura dora dok, jodi jitu ngoluké gure dugnam lok protijogita arombho dubong bole supak hajul lung dora, sé duksaibong baru nolum léngkanpé kam. Télé supak second round dok, jitu gura dugnam dok, okkoida télé gídokubong supak, dugla gídokubo aru nolum léngkanpé kabomla dulang. Kabomla dulang. Supak ngoluké jitu prothom round aru second round, ngoluké jitu gure dugnam protijogita hekabong supak final round ebong nolum appíng ngo dekai bom lage nolu kabomla dulangka. Kalang. অনুষ্ঠিত হৈছে ঘোঁৰা দৌৰ প্ৰতিযোগিতা। মাজুলীৰ জেংৰাইমুখত চলি থকা সপ্তম মিচিং যুৱ মহোৎসৱৰ বাকৰিত অনুষ্ঠিত হৈছে ঐতিহাসিক ঘোঁৰা দৌৰ প্ৰতিযোগিতা। খেৰকটীয়াৰ পাৰত বৰ্তমান দেখা পোৱা গৈছে লোকে লোকাৰণ্য পৰিৱেশ। এফালে দৰ্শকসকলে উপভোগ কৰিছে ঘোঁৰা দৌৰ প্ৰতিযোগিতা আৰু আনফালে প্ৰতিযোগীসকলে ৰণুৱা ঘোঁৰা দৌৰা। Supak té final round dok supak jitu prothom télé dugla gídokubo, okkoi gure dugnam protijogitangé, nolu kal luto télé dugla gídokubong, sek pain kalang appíngé, télé dugla gídoku, dugla gídoku kaunto nolu élé, dugla gídoku, sek prothom pain katok, dugla gídoku, dugla gídoku. Prothom ngoluk sé Majuli Mising Youth Festival so, prothom ngoluké jitu silo final protijogita ika ngoluké gure dugnamé, odokké sé prothom bí okkoi pato prize dém, no kapé médun, lusukutok? Ngo silo prothom dém pala ngo aipé mépodak. Odokké jitu ngoluk sé supak jitu Mising Youth Festival sém, jitu okkoi sém ja karjokorta ké nolu okkom nam hoyen, sé patiné sém? Sé patiné sé sémpé pati mílo, aida kapodak, odokké yampo ropé ako sémpin kelkom len mílo ngolum goglang kumna, ngolu akadung.